khömi zatua. Ubu'a khömi da. Tamane salawata. Ba wondratada ma'ökhö andre ba gafuriata wa'afalukhatada. Laba'örö me uga bongi ba lö ta'ila hadia huo-huo bakha zi so ba huo andre. He me na Ama Weni, ba he Ama Fatema. Me no ifaondra'i ita si dopo banua. Ba tenga ba sa'ae ami zamondrongo, ma me na manitunö ba batöma. Omasi ga göi na irongo umönö ba da'a nitunö. Ba awena dania mafa'ema khömi sambua lahede-hede. Si mane wangera-ngerama u. Tamane salawata. Ma dania tabalinga hewisa manö dania lua-lua wangandrö Nama Bosi. Ma mena'ö falua walua andre ba zi ma'ökhö andre. Tamane wanguma, da mazara-zara khömi lala wangombakha fefu hadia ia zi falukha ita ba zi ma'ökhö andre. Lamane si manö ia börö gotari gotara me föna salawata si manö ia wa'owulo ita. Lamane si manö ia me lahai ba mböröta, lamane fawude yaŵa nangi fagia, fawua oaö nangi uwu mbara yaŵa ndete holi ana'a. Lamane lawulö-wulöi bakha ba zi turu lawulöi ba lalu'a, lamane la'oböi la'oni haniha. Dania mulai da munga'eu dania lamane moboto ia moniha. Dania duada si hai uwu zi hönö, dania duada si hai uwu zoya. Lamane lö nasa khönia tambali nga'eu, lö nasa khönia tambali döla. Börö dania ba wude sa nangi fagia faoa yaŵa nangi uwöra lamane förö si hai alulu zi hönö, förö si hai alizu zoya. Oro dania samuza ma'ökhö lamane lasöbi khönia zara döla nosu baga bera. Andrö dania huma fa'e lamane humuru humara'a. Lamane fatuko oi moniha niha. Imane haniha da'e lamane da'ö dania galawe si bolo owua. Da'ö khöu nawa ba wofanö, ba da'ö khöu nawe si tobabara lamane da'ö khöu zi tobali tambali nga'eu, da'ö khöu zi tobali tambali döla. Örö mohalö-halöŵö ira monahia amagu balugu, monahi-nahia ira mo'oya. Lamane wanguma'ö, örö göi howu-howu Lowalangi khöra lamane, oi moboto ira monga'e-nga'eu, oi moboto ira mo'oya. Lamane ili mo'ono ira si la'i ba mo'ono ira göi si bolo owua. Andrö dania so duada si rao alizu zi hönö, so duada si rao alizu zoya. Ba da'ö maga balu. Öröi dania khö duada si rao alizu zi hönö, khö duada si rao alizu zoya. Lamane wanguma'ö. Hiza mege me faboro yaŵa ba dete holi ana'a lamane, oi faboro nono barahao, oi faboro nono wobanua. Lamane hadia da'ö? Lamane ba wamadö-madöni yaŵa tete holi ana'a, yaŵa ba wamadö-madöni tete holi hamo. Örö dania moso duada si rao alizu zi hönö, imane wanguma'ö khö ndraononia si dasiwa, si tölu mo'ina. Böi sa mifadöni, ba böi mi'amalala. Haniha dania ba gotalua ndraonogu zanuge hulö galakala, haniha zanuge ba nikhö hulayo. Zanuge zawahi hulö manu, zanuge hulö zilatao, ya'o ba nikhö hulakala, ya'o ba nikhö hulayo. Da'ö dania khögu wangali wörösisi, da'ö dania khögu wangali bu'u kawono. Örö dania samuza ma'ökhö amagu Ama Rudi. Ya'ugö salawa, adome. Örö dania i'ona rezia, lamane, no dania tombale tombelea ba ndrao ba danö, oi tombale tombelea ba ndrao. Lö aozo ia manuke ba ya'o ba nikhö galakala, lö aozo ia manuke ba nikhö hulayo. Öröi dania lamane, oi zara-zara, oi zabu-zabua, walu nononia sanuge bakha ba nikhö galakala, walu nononia sanuge bakha ba nikhö hulayo. Lö aozo lamane, oi tombale tombelea ba danö, oi tombale tombelea ba ndrao. Andrö dania samuza lua samuza zi ma'ökhö salawada. Lamane wanguma'ö, awena tedada duada daelise na talinga, duada daelise na talinga. Si tou ba dalu nidanö telamae. Amena lafaigi, amena. No fagölö danö motete gambala, no fadölö danö motete. Ba tamane ba magu balugu. Midunö-dunö no mege no hewisa me so ita raya ba detolo yana ba nalösi abanua. Ba duhu manö da'ö magu balugu. Ba andrö dania wömagu balugu me no awai danö bakha wagölö-gölö, no awai danö bakha wagaya-gaya, nibago zi la'ua bakha si lau bayani. Lamane ifuli yomo ima narö gosali, ifuli yomo ima narö ledawa. Andrö ba dania iwata lugu bölö wöna magu balugu. Lamane bedölö ba narö gosali, bedölö yomo narö ledawa. Lamane itu fono hita ndra ya'ami banua. Andrö ba dania maoso bakha zi la'ua si lau mamuwai magu balugu. Lamane itu fo bakha no hita ndra ya'ami banua. Lamane ihedegö magu balugu. Imane fasulö wa, ya fahari akhi, andrö ba dania wa, hulö fahari tanömö ita, irugi mane mafahari magu balugu. Andrö dania wa tola fa'orai ita itu bakha no bayani banua. Lamane mege magu balugu. Lamane lehe-lehe wö ita tanö ba gaböli. Sanörö yaŵa ba wadu kuku seku ya ba detean. Lamane, da'ö wö wangerai, wö bakha isa fono ya. Salawa. Lamane lehe-lehe gi khöda tanö ba gabere sanörö rawa ba bitu kuku feta tu bola-bola ya. Lamane, da'ö dua suama ni böli böli khöda ya. Ama, no tofalua da'ö melewi magu balugu. Lamane andrö iwangi oloda ima kare magu balugu. Lamane irugi bakha ita wangerai bakha böli böli sa. Kusi kanu menau sole ba bola ya. Nora. Andrö na lö fatiba fahana ba dödö ya'ami bakha satua. Coba tare bakha ba danö nora ita. Danö. Lami te, erai bakha, lala mo'ö mönö-mönö sole ba döla ya'ami. He dania lö hadia khöma ba mbanö zi ma'ökhö magu balugu. Lamane, ömöma dania da'ö bakha ba isi wayane. Ngaluo, ba, ya'e magu balugu. Ya'ugö mönöma. No öbu'a gömö böwö khö ndra matuagu. Ba me ma'erai, ba so nasa zi tobali fo'ömöu, he khö ndra matuau, khö ndra fala'osau, ba he göi khö ndra sibayau, ba ira si tenga bö'öu ma'afefu. Töngöni da'ö nogu, ena'ö möi si tobali howuhowu khöu, ba wamaluama, ba wangerai bosi fo'ömömö andre. Saohagölö. Aogatö wangöli ba saneka era-era. Mbambra tögu ama nitunö, ina nitunö. Ma'ökhö da'a, matou'ö ba dangami nono andre, ba mitohugö sa'ae wolohe ya'ia ba lala si sökhi. Duhu sa no ebua mboto nono andre, ba no ambö fangera-ngera. Fefu mböwö si no mibe'e, sebua side'ide. Mi'aohasi gölömi. Ha sara dangagu manema, ba oya dangagu mame'e. Lau mbambra tögu ama bosi ba he göi ina bosi. Iraono andre ba faoma onoda. Ba si faoma ita ba wolohesi ya'ira ba lala sadölö. Böwö si no ube'e ba no saohagölöma. Faduhu dödöma wa sabu tödö wombagi ya'ia. Ya'ugö. Lau khöma, Ama Bosi. Ba ya'ugö sa'atigu, Ina Bosi. Ya'i ndra'odo andre sibayau limiö. Oh, möi ami misaŵa mbanua sarö, mbanua zau. Ni'andrögu khömi. Mi'olifugö zibayami ya'aga si so ba lala wanumana. Lö sa'ae si tobali fondrara dödö. Ha ya'ia ena'ö sambua wayo andre si tola sagu khö zibayau limiö. Ba, ta'osara dödö namami. Enogu, ama ya'ia zi farau-rau ba danga. Bologö dödöu khögu nogu e. Dai nau talu. Si mane da'a ina nitunö. Akha göi larongo-rongo iraonoda fefu. Töra-töra khöu ya'ugö onoma Liwio Barasi. Dakha ufatunö khömi lala wo'ömöda. Ofeta te'asiwai wemangagahe Menewino andrö. Lö sa eluahana tunö-tunö fefu döwö, Ama. Wa'ö khöra wöi, hewisa lala wamu'ae ya'ia. He nogu, mi'ide-ide'ö ma'ifu limi andrö. Si mane zi so ba wangera-ngeragu. Ya'e ndra'ugö ga'a, faoma ta'angeraigö. Börö me so gama-gama si fao khö ga'agu Liwio andre. Hadia na tafamawa ia ba wangalösi abula dödöda andre? Hiza ba da'ö nitunö, no mirongo ngarö-ngarö dödö ndra akhimö andre. Fefu nifatunömi andrö, Ama, he ya'ugö inagu, he ya'ami göi ira akhigu. Lö fatimba khögu. Ya'e göi ndra'ugö ba da'a akhigu Liwio. Da tafamawa ösa gama-gamamö, börö me hatö da'ö zi so föna höröda iada'a. Hadia zi tola ube'e? Böi mifamahaesi ba sa'ae na matonga-tonga dödömi woraso ya'ia. Noa ba nogu. Böi mifasogu sibai ia. Ya'ugö göi ina. Sumösö khöu wa'akhö dödö. Me ha'uga bongi matörö zino we'amöi mamiza-miza ba niha. Ba lö fa'akhö dödömi khöma. No ma'osilö'ögö wa'ilama barö-barö da'a. Börö sa'atö wamo'ö yomo ga'agu andre. Böi manö khöra fefu. Khöra gala danga-danga sa. Tafuli da'a khö ga'ami Liwio ba nogu. He ha da'a zi fao khönia atö. No nasa ma'oligö khömi me mböröta. Böi mifasogösi huo da'a. Hiza ia lua-luania khömi iada'a. Agade abu höröda ba mu'afo'ömi. Midoa da'ö. Furi nukha Liwio, ta'iagö nose. No sa'ae tenga talifusö ami da'a. Tabu. Börö-börö ami. Aoha gölöma na mofanö ami. irai utörö me so wangai ninagu. Lö u'ilania ndra'ugö ba lö u'ilania ndra'o. Noa, i'oyao khöu. Na lö omasi'ö fao, fuli'ö khö ninau. Fefu oi tebörötaigö moroi ba zide'ide wökhigu. Andrö öfamaha-maha'ö. Lö göi dania Ama Liwio. Takha alio wa sosogo dara maifu. Tebeu tasa eda. Aftu wega. Hewisa wa sosogo dada khöu sa'ae? Hadia li töbawu? Lö ba mola galitö ga. Rekto. Afuri no bawu fakhisa paceko dakhö sa'ae, yo tare mege. Ada mana ni era-eramu andrö ba? Mate ita ba olofo khöu sa'ae. Maka bözi ada no bözi dua. Lö urino ga. Da'ö fomahamahaö. Wara sa'ae ba döla hulugu manö ya'andrö fefu. Uhalö nasa tou ba danö. U'ohe nasa yomo. Atö fo'asosoi'ö khöu. Abokozi khöu akheda. Hadia sa'ae wa'aromö andre? Eta karo, ayo mo. Ega, ayare sabata ua. Hana wa si ka'ö nukhagu ba fangalinagu. Lö i'ila wa nukha ni'omasi'ögu nukha da'a. Enö si'ai khöu mena'ö. Fuli hogö, e. Talau manga ga talu. Wangifi-ngifi gö manö khöda Liwio barö-barö da'a. No möido fatika gefe khö namau Nitunö, ba fasa wöna ifalukhado khönia nifatengenia ndra'odo ba da'a. He magu amarugu, hewisa manö ya'andre. Awai wangaluima ha wanaba akhi. Tamane döla afea, lö sa'ae fa'auri ba da'ö. Börö me ero ma'ökhö ihawi ia teu. Abula dödömi da'ö we'aso ba mbanua wönogu. Abula dödöma göi na ba fasa. Mangalö ba da'a, ba mabe'e ba da'ö. Andrö utötöna mi'asogö khögu gefe da'ö. Böi mifakao ndra'odo we'ami ba da'a khömi sa'ae. Hato da'a zi toröi magutalu. Fefu zamboinia dania mabe'e khöu na no mifamawa khögu dua mifara. Ha'uga tö zi toröi wa'omoma andrö magutalu. Ha'o no gefe ne be'e da'a wönitunö. Andrö yaŵa sa dödömi me föna da'a andre. Töinia gefe so ono, tugu töi dou ngaluo, tugu töi dou mbörö, tugu ebua howu. Lau, toröi ami. Lau. Iyo, tarai wa ga'a. Ayo, Zof, Zof. Reka, Zof. Hadia zalua khöu ba ga'a, awa la'au ndra'o. Nugö ba da'ö. Morongo-rongo fa'amarasi khö ndraonoda ba Nosi. Oi zara tohare niha zanugi ya'ira. Öwai ha ya'ira zorasoi. Fa'auri niha andre ina nitunö. Oi latörö fefu nifotöi fa'omuso dödö ba he fa'abu dödö. Oi moguna na latörö fefu zi mane da'ö. Ya'ahowu sawena mangowalu. Ya'ahowu magusa. Ba tohare ndra'odo nitunö ba wangombakha khömi, no aekhu ba dangagu naha Nosi andre fao zinanö ba zi fasui ya'ia. Hewisa da'ö ba magusa? Hana lö nibo'ö ndra amagu ya'ö? Hezo tola labua da'ö ba nitunö. Na ha nomomi manö, ba no latutu tanö amahönagö darua ira Ama Rodi. Ya'ahowu, Ama. Ya'ahowu. Mata sa da'ö. Be danga mö, eh. Taidai manö. Awalnya ialah bahwa pada waktu sinode keuskupan yang lalu yang diadakan pada bulan November 2009, disadari di sana ada satu masalah yang sungguh dirasakan oleh masyarakat Nias, yaitu bahwa böwö atau mas kawin itu memberatkan bagi umat, sehingga ekonomi umat juga kurang berkembang dan kesejahteraan masyarakat juga kurang dapat tercapai. Oleh karena itu, diambil satu keputusan untuk mengadakan satu seminar yang tujuannya ialah menggerakkan tokoh-tokoh yang terkait dengan pelaksanaan böwö ini. Karena itu telah diadakan seminar di mana dihadirkan tokoh-tokoh adat dari setiap öri yang ada di Pulau Nias dan juga dihadirkan tokoh-tokoh dari pemerintahan, juga dari agama. Sungguh diakui bahwa böwö sendiri sebagai adat sangat berharga dan sangat mulia, tetapi pelaksanaannya sering membawa akibat yang berat bagi masyarakat, terutama keluarga dan pengantin yang bersangkutan. Oleh karena itu, dalam seminar itu diputuskan bahwa perlu disebarluaskan hasil dari seminar itu untuk memberi kesadaran bagi masyarakat. Dan juga satu keputusan yang diambil ialah untuk mengadakan film. Karena film itu akan sangat mempengaruhi masyarakat banyak. Dari pihak Gereja Katolik Keuskupan Sibolga, yaitu yang dikoordinir oleh Pusat Pastoral Keuskupan Sibolga, ditemukan seorang sutradara yang sudah berpengalaman, yaitu Bapak Pontigea, dan juga beliau telah atau sedang mengadakan satu film yang sangat mengena pada tema ini. Dan dengan demikian, Keuskupan Sibolga dengan gampang bekerja sama dengan beliau dan mengambil satu keputusan untuk pengadaan film ini. Dengan menonton film ini, seperti juga saya sudah saksikan, saya yakin ada yang terharu, ada yang bahkan meneteskan air mata, ada yang mungkin juga dengan tegas-tegas mengatakan, "Saya tidak setuju dengan sikap kedua orang tua ini," dan juga semua pihak yang terkait dalam pelaksanaan böwö ini. Juga mungkin orang muda ada beberapa mungkin seperti mau membentuk kelompok, ya, "Kami tidak setuju dengan itu," meskipun mereka belum berdaya untuk membuat satu gerakan. Harapan saya dan ajakan saya ialah agar seluruh masyarakat Nias, bukan hanya Katolik, film ini adalah untuk seluruh masyarakat. Film ini bukan film agama, tapi adalah film memang yang diwarnai oleh agama, disemangati oleh Injil, tetapi yang berguna dan penting bagi seluruh masyarakat untuk mencapai satu perubahan yang baik, yang sesuai dengan zaman ini, sesuai dengan harapan pemerintah, sesuai dengan harapan gereja tentunya. Setelah saya menonton film yang berjudul Lua-lua Mböwö Sebua, saya merasa prihatin kepada semua pihak, kepada orang tua terutama, dan kepada anak-anak muda, agar dalam melaksanakan pesta perkawinan itu betul-betul direncanakan demi masa depan yang lebih cerah. Dan bukan hanya suami istri yang menderita, tetapi dampak kalau mereka punya utang, bagaimana menyekolahkan anak-anaknya. Dengan adanya film atau sinetron Lua-lua Mböwö Sebua, kiranya kepada kita semua, tokoh masyarakat, tokoh adat, terutama orang tua, dan semua lapisan masyarakat, kita bisa mencari jalan tengah bagaimana pesta perkawinan di Nias. Bukan berarti kita hilangkan adat itu, tetapi mari kita sederhanakan sehingga semua pihak bisa melaksanakan pesta perkawinan itu dengan baik. Saya juga pribadi dan secara pemerintahan, saya melihat hal itu perlu pembicaraan serius soal adat ini. Karena gara-gara adat ini sangat mempengaruhi perekonomian masyarakat. Dan saya sudah punya ide, nanti saya akan bicarakan di forum kepala daerah. Kita bicarakan tentang adat istiadat yang ada di Nias saat ini. Dan kalau bisa kita undang tokoh-tokoh masyarakat, tokoh budaya, terus para kepala desa, para camat, tokoh agama. Kita akan bahas soal penetapan yang pasti soal adat ini. Apakah kita permudah, perkecil, tanpa menghilangkan nilainya, tanpa menghilangkan nama-namanya, sehingga kita buat standarisasi. Mudah-mudahan pemerintah daerah se-Kepulauan Nias akan, ya, mengadakan pertemuan soal adat istiadat itu. Sekian dan terima kasih. Ya, ya'ahowu. Pengalaman saya di kita di Nias ini, memang banyak persoalan, ya, ditimbulkan atau disebabkan karena masalah adat, jujuran. Banyak terjadi sengketa, banyak juga perkelahian pada saat pesta. Itu disebabkan karena seperti tadi, masalah jujurannya, ada yang merasa haknya belum dipenuhi, ada yang merasa haknya diabaikan. Di sini saya mengambil kesimpulan, saya ingin berperan. Harapan saya supaya ini bermakna, bermanfaat kepada masyarakat kita. Ini loh akibatnya kalau jujuran itu terlalu besar. Akhirnya bukan kesejahteraan, tetapi penderitaan dan kesengsaraan. Itu. Pak Kapolres menyampaikan selamat ya kepada Pak Fonti yang bersama seluruh pemain yang sudah mampu membuat suatu produksi film ini, dan diharapkan ini boleh menjadi pembelajaran ya buat masyarakat kita semua, sehingga tugas-tugas di kepolisian juga yang disebabkan oleh pertengkaran karena masalah adat bisa berkurang gitu. Nah, itulah pesan beliau. Jadi sekali lagi kami ucapkan selamat untuk Pak Fonti. Terima kasih. Ba wamae ita film mege, ba memang prihatin ita, ba wala afökhö dödöda wamaigi film. Hadia börö, lua-luania fa'anumana. Abölö ba dafuriade ba döfi zi 2013, lö sa'ae lafakhoi molo'ö goi-goi böwö. Ha'uga toto, awe, talifusö, banua, fa'uwusa, hadia ngawalö wa'alafasome. Lahalö nihuhu-huhuru, lamane rahu-rahu töi manawa, furugö töi niha tuayo, ohe khöda gefe 100 juta, 10.000 awi, 10 kartu. Hezo manö dane-danenia. Hadia no molobowasö ndra'ugö, ma hadia nasa. Me föna no osi-osi böwö. So zo'osi si fitu, si walu, si siwa, si 10, fele dua. Ma'ökhö rata-rata oi ono mbalugu. Jadi, hakhö dödögu me lafalua molo'ö manö si lö motanetane. Ma lamane no la'ano'ö ba zi lö gasi. No pernah la'asofu khögu si raya ba kantor, lau ha'uga si moguna sipi na alua walöŵö. Mane wondrege wa'oya, ha lima ngawua. Önö na so. Labana wa so di 30 ia da'a. Börö me nira'u-ra'u ha'ila. Aila ia na lö ibezu mane niha, tapi lö i'angeragö wa'anumana nononia. Lö i'ila wa kefe nira. Me dua manö göi nono alawe, bangga ia na so khönia kaso sawe'ewe'e ba kefe nifili. Khö ndra si bohou ebua. Tenga latiadakan itötöi hada. Hada no so ia ba da'ö. Ta'ani andröma ena'ö lafuwu ba'u-ba'u, lafoe gorekata, lafuli ba wöwö föna. Tenga hada, tenga faerua zotatu göi fa'amuata. Pokoknya, hikmatnya alua walöŵö. Mulai dari awal tahun 2009, saya sudah bekerja sama dengan CZ Entertainment. Mulai dari pembuatan film Ono Si Tefuyu, Samadani Tanö, dan terakhir film Lualua Bawa Sebua ini. Saya membantu saudara Pontigea dari aransemen musik soundtrack, kameramen, sound system keyboard, dan hal-hal yang lain yang dibutuhkan beliau di lapangan. Dalam kerja sama ini, saya tidak pernah menuntut, namun ikhlas. Karena sosok sutradaranya, saudara Pontigea, memperlakukan saya lebih dari saudara sendiri. Segala ilmu yang dimiliki beliau, baik dari penyutradaraan film, pengeditan video, aransemen musik Nias, dan juga jiwa kepemimpinannya. Sampai saat ini, saya sangat merasakan sendiri hasilnya. Mudah-mudahan beliau diberkati Tuhan dalam setiap pekerjaan dan semoga disenangi oleh setiap orang. Saya sebagai Kepala Desa Lelewonu Niko Otanö mengucapkan rasa terima kasih yang paling dalam kepada produser dan sutradara atas kepercayaannya untuk memilih desa kami menjadi lokasi syuting film Lualua Mbawa Sebua episode 3 dan 4 ini. Salah satu objek wisata kita di Gua Tegindawa telah dipilih menjadi lokasi beberapa adegan. Saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat Desa Lelewonu Niko Otanö atas dukungan dan partisipasi yang telah diberikan dalam memfasilitasi proses perfilman ini, baik dari awal hingga akhir. Saya berterima kasih adanya produksi film Lualua Mbawa Sebua ini karena telah membawa makna yang begitu penting bagi masyarakat luas, khususnya masyarakat Kepulauan Nias. Saya selaku Kepala SMK Negeri 1 Gunungsitoli, saya sangat bersyukur sekali bahwa ini penting bagi anak-anak kita di SMK ini. Mudah-mudahan nanti ke depan sebagai bekal kepada anak-anak kita ini. Dan mereka itu tidak bisa melupakan budaya, bahwa inilah budaya Nias. Dan saya selalu kepada Pak Gea bahwa perfilman ini bisa satu-satunya di Pulau Nias. Terima kasih. tödö. No irai ulalaini, utema wa'omasi. Mai fa